Tallinna linn koostöös linnaosavalitsuste ja noortekeskustega pakub sel suvel noortele oluliselt rohkem põnevaid tegevusi kui eelnevatel aastatel. Linna suvelaagreid korraldatakse varasemast mitu korda rohkem ning enam kui 4600 noorele maksab linn laagris osalemise toetust. Tallinna linn panustab noorte suvevaheaja tegevustesse sel aastal oluliselt rohkem kui eelnevatel aastatel. Kindel on, et noorte laagrite arv on sel aastal mitu korda kasvanud ja laagritasu toetus saab rohkem kui 4600 noort. Lisaks on Spordi- ja Noorsoamet koostöös linnaosade ja noortekeskustega kokku pannud väga rikkaliku vabaaja programmi. Tõsi on, et see suvi tuleb teisiti. Eriolukord on jätnud oma jälje ja meie tänased prognoosid on sellised, et tõenäoliselt sellel aastal on suvel linnas rohkem lapsi kui varem. Paljud puhkused jäävad ära, paljud võistlused, laagrid jäävad ära ja siis me linna poolt nüüd püüame leida võimalusi nuputada välja ägedaid lahendusi, et noortel oleks suvel linnas tegevust. Noortekeskused tegutsevad sel suvel peamiselt õues. Kogemus näitab, et väike vihm ei ole meie kliimas üles kasvanud noortele takistuseks. Kuigi juhuks, kui ilm päris käest ära läheb, on siiski ka tagavaravariandid plaani võetud. Eile just me vaatasime ilmateate järgi, pidi viiest vihma hakkama sadama. Tegelikult sadas juba kella kolmest, aga kella neljast tegime õues orienteerumist. Vihma keebid selga, vihma varjud. Kõik, mis meil noortekeskuses olid, läksid noortele selga ja tegime orienteerumist. Oli osales noortekeskusest, tuli kaasa kohe üle 10 noore ja osalesid ja toimetasid siin tiigi ääres tegime orienteerumist. Polnud mingisugust probleemi. Kui linnaosade noortekeskused pakuvad tegevust noorte kodukandis, siis suvi läbi toimuvatel sporditreeningutel saab osaleda igal pool üle linna. Üle linna 8 erinevas sportimis- ja vabaajaveetmispaigas toimuvad läbi suve regulaarselt treeningud. Mõnes kohas korra nädalas, mõnes kohas kaks korda nädalas. Treeningud kestavad umbes 2 tundi, on kõigil avatud, tasuta ja tunnustatud ja kvalifitseeritud treenerid neid treeningud juhendavad ja loodame, et see nii-öelda aitab kaasa ka nii-öelda spordi populariseerimisele ja sügisel on spordiklubides veelgi rohkem lapsi. Noorsootöö korraldamisel on oluline koht koostöö linnaosade noortekeskustega, kus sügisest alates taas tubased tegevused toimuvad. Kui mitmes linnaosas on noortekeskustel kasutada kaasaegsed ruumid, siis Haaberstis on juba aastaid olnud vajadus uute lisaruumide järele. Õismäel saab korda üks maja. Ja see on juba iseenesest väga suur pluss, et siin ühel pool on päevakeskus, kus käivad hästi palju meie eakatest ja nüüd siis tõepoolest Õismäel 24 teeme korda B-korpuse, kuhu siis on ette nähtud noortekeskus. Pakutavad võimalused ei ole need, mis tõenäoliselt tooksid tänapäeva noori juba nii-öelda suure rõõmuga sellesse noortekeskusesse. Et me peame ka vaatama seda, et milline on see nii-öelda atraktiivne välimus ka sisu kõrval. Sisu on hea, aga nüüd järgmisel aastal saab olema ka nii-öelda see karp ilus selle noortekeskusel. Hetkel aga on Haabersti noortekeskusel nii nagu ka teistel linna noortekeskustel paigas plaanid, mis seotud suviste vabaõhutegevustega. Kindlasti me jätkame, või tähendab väljas proovime teha aktiivseid mänge, seiklusmänge, orienteerumist. Meil toimuvad tantsutreeningud amfiteatris ja kui hästi läheb, siis saame suveperioodil alustada ka korvpalli, rula ja tõukerata treeningutega. Ja ka randa, jah. Et rannas erinevad tegevused, mingisugused võistlused, liivalosside ehitamised, matkad. Ülelinnalistest noorteprojektidest rääkides võib välja tuua 25. juunil Koidu pargis toimuva mini tänavakunsti festivali ja juuni lõpus juuli alguses Vilde tee spordipargis korraldatav supergraafika projekt.